kiva sportlane aga luugid kinni. No. Nii puhas poiskonna. Teeks praegu tööpäeva lõpus ühe pildi kõik koos siis selle vana maja taustal. Seekord siis saadame ära kolleegi, kes on üle 100 aasta teenistuses olnud. On näinud nii Eesti politseid, on näinud Vene miilitsad, on näinud KGB-d, on näinud kaitsepolitseid. Kõik need asutused siin majades olnud. Ma lugesin Võru ajalugu pisut, et selle majaga tuttavaks saada ja minu üllatuseks oli Võru linna ajalugu pisut sarnane piibli alguslugudega. Piibel algab sellega, et alguses ei olnud mitte midagi. Ja siis loodi maailm. Ja Võru linna ajalugu on sarnane, alguses polnud mitte midagi. Ja siis ütles Katariina, siia saagu linn ja saigi linn. Politsei alustas üpris tagasihoidlikult. Lisett Maandi on selle maja ajaloo lugu uurinud ja ütleb, et esimeseks varaks, mis Võru politseinikul oli, oli punase äärega nokamüts ja tamme sau. Nii et kui juba peaaegu neli inimpõlve tagasi siia maja politsei kolis, siis see oli juba märkimisväärne edasi minek. Aga ma ei tea, võibolla kas teate, et siin majas on olnud Hotel London ja politsei käis siit keskelt sisse, keskel olid uksed, siit käisid hotelli külastajad. See maja on näinud tegelikult tohutult palju elu. Selle maja ajalugu on tohutult. Me tunneme seda, kui politsei maja see on olnud, üle 100 aasta politsei maja. Pärast seda, kui me selle sildi siit maha võtame, jääb see maja veel aastakümneteks politsei majaks. Sest need kõik meenutavad seda, et siin on olnud inimpõlvede jooksul kogu aeg politsei. Mis siis, et uus politsei maja on seal, aga see on vana politsei maja. Ja see jääb siia ajalooliselt väga pikaks ajaks. Aga nüüd on käes väga ajalooline hetk, mida siin linnas ei ole nähtud. Võetakse maha ühelt majalt politsei siht, politsei lipp selleks, et see viia uude mai. Thank you.
seda näinud, et Võru politseiaaskond on siia maja sisse kolinud. Täna ei ole küll avamine, aga täna on sümboolne politsei ümber paiknemine, see, mis on just äsja tehtud ja tehtud väärikalt, ma arvan, nii väärikalt, nagu see vana maja seda just nõudis. Ehk et Võru linna rahvas on näinud, et politsei on liikunud uude kohta ja jääb siia loodetavasti järgmiseks ajaks aastaks, et loodetavasti see, et teie uus kodu kestab vähemalt sama kaua ja saab olema teile turvaline, meeldiv ja selline hea töökoht.